Meron ulit guys, pang-anim. Ayan, medyo malaki din to ah. Yan guys oh. Malaki din, good size na din to. Ayan, dami na niyang nahuli guys. Tignan natin yung mga nahuli niya. Ay na, hindi ko na alam. Nilalagay nila din guys. Dakal mata. Ayan. Alwadam. Sa wali pa itakuli, sa wali pa itakuli. Guys. Sige, ingat naman. Ingat naman. Yan guys, oh. Yan na yung nahuli nila. And meron ulit guys. Kaso hindi ganon kalakihan. Yes, mo. Ayan, meron ulit guys. Ayan, nahuli nila.